الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Rohingya Investigation Team or message onorá zedún báiyainde fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar message iánor moudu óiye de, añára Rohingya uggúa koum, híya baade uggúa Mog zati, ar uggúa óiye de Burmese government. Tin zati. Tin zatir bútore añára nizere nize uggúa forik, uggúa koum, añára uggúa oinno zatir dóil, sokto uggúa gasór dóil, yián ke añára buzí no fari. Allah taalaye ki hoiye, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Allah taalar rosíre mozbutir sáte dóro ar afosor maze fathafati no goijjó. Aijja ehónor woktór maze só, bohút din baade, bohút zomana baade, añárar Rohingya koumor bútore ekkán cínga saiyé. Kiyólla añárattú, añárar gereme ansolik báca hísafe hoó fororwa. Cínga saiyé. Zettór maze niki uggúa oronno sóttu, híbattú cíng no accíl, híyattór maze híba bicí mozlum, bicí komzur, bicí norom accíl. Héndilla añárar Rohingya koum yar age beca bicí norom accílam. Lekin ehón añárattún ekkán cínga saiyé, toi cíng híyan añárattún ki gorá foredde, yá aste aste mozbut gorá foredde, tóile zettór maze cíng mozbut ói zaibói, sokto ói zaibói, cókticali ói zaibói, hé surotor maze fura jisimore ki gorí faribó, fura córilore sef gorí faribó, hefazot gorí faribó. Bage hamla gorók, cúore hamla gorók, otóba aró oinno oinno jongolor maze ziín niki katelana haiwan ókkol asé, híine ekzonore ekzonore hamla goríyore hái feler. Héndilla ze honó kisímor hamla gorédde óile, cíng mozbut asé de óile, cókticali óiye de óile, hé surotor maze ki goré? Zibá norom januar accíl híba, yáni óroin dóro, otóba goru dóro, muc dóro, tóile hítara nizore nize sef gorí fare, hefazot gorí fare. Toi yiánolla onorare ekkán mesal di de, mogor yián hákikot. Yiánor maze honó misá, honó banamotir honó ekkán alamot nái. Tóile ziníc yián añára onorattún buzí fari. Ehónor woktór maze añárattún ki mozbut gorá foittó, kiyóre ki gorá foittó, háror sáte ówa foittó, tóile ziníc yián añárattún buzí faron, siní faron bicí zoruri. Onorare kúllum kúla goríyore hoói di, ebar zeétte niki Hamas adde Israilor zuddó solodde hínki aijja né, ódode añárar baraboijja, híyar dó age lóti, tarár uore zulum ókkol ói aiyér. Zulum ói aitté aitté, lekin Hamas asé, Hizbullah asé, iínore hítara ki gorí no fare, alok gorí no fare. Eén goittí goittí ek thaim endilla aigiyói de aijja só. Hítara ekkú lattár maze héne hoyek dinor bútore 40,000 foijjonto Folostini musolmanore, beguna manúicore cóhid gorí felaiyé. Lekin tarfore yó hítara Hamasor sáto no cúçe, hítara nizor zomino no cúçe, hítara ducmonor samne hítara mojburo no. Héndilla añára onorattún hítarar halat, hítarar tarik ókkol, hítarar torika ókkol hín saiyóre añára onorattún ki gorá foittó? Sobok hásil gorá foittó. Héndilla Afganistánor maze só, 20 bosór foijjonto añára mochúr ói giyé de híyan zani de, 20 bosór zuddó goríyore hítara none decore azad goijjé, sádin goijjé, híyan añára onora beggúne siní de. Hákikotor maze 20 bosór no, 40 bosór, 20 bosór hítara Soviet Union loiyóre hítara zuddó goijjé, ar 20 bosór Amerikar loiyóre goijjé. Zaiyóre Allah taalaye aijja hítarare fol diyé. Héçe yó hoto lak masum bacca, maiyafuain, morotfuain, hodún hítara cóhid ói giyé, ar hodún maiyafuain hítara rep óiyore héndilla zulum, zalem ókkolor zulumor cíkar óiye de asé. Tóile iín saiyóre añára onorattún Allar uore tawakkul goríyore añárattún ódode héndilla sobor ektiyar gorá foribó. Tarfore añárattún yiáno báfa foribó de kiré, añárare hone rokká goríbo de, sef hone goríbo de, añárar hefazot hone goríbo de, añáralla jan hone dibo de. Hítarare age añára onorattún ki gorá foribó? Mozbut gorá foribó. Ki diyóre? Zarattún foicá hori asé, hítara foicá hori hóssa gorí hítarare zuddór sazu saman bebosta gorí don. Híya bade zarattú foicá hori nái, hítara ziín niki añárar mujahid báiyain ókkol samne aiccé, hítarare sef goron, hána fina loi, hítara táka loi, ek kisimor. Tóile e ziníc ín añára gorí dóile, tóile ki óilo? Allah taalaye hoiyé de, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Allah taalar rosíre tuáñra dóri táko mozbutir sáte. Ar afosor maze fathafati no goijjó. Toh beggúne héndilla zattú ziyán asé híyan loiyóre zodi ziíne añárálla bóli jan dibou, ziíne niki Allar waste añárar dine Islamolla de Ruáingar, millate Ruáingalla bóliyóre, sefthilla bóli hár kisimor kurbani dibálla bóliyóre toiyar óiye, tóile añárattún híinoré zará ziyán loi fare híyan loiyóre sát diya no foribó né? Toh híyan héndilla sát didde óile tóile ziníc híyan loiyóre mil táker, ziyán niki Allah taala ye hoiyé. Ér bútore zahire bahire arekkán ziníc asé, kissú oinno oinno fathi asé. Thík asé, híin fathafathir bútore goler, mogor híin zettót maze golot, híin zettót maze batel héyal tarattún asé, tóile hítara fana ói zaiboi, hítara nakam ói zaiboi. Mogor Allah taala hók, Allah taala fosón goré de hókore, Allah taala sát dibou de hókore. Tóile hé hísafe incállah zibá niki hók asé híbare Allah taala ye ódode kamiyabi dibou. Tóile añára onorattún ehón ki gorón saá híyan añárattún aijja buzí sindiyóre añárattú ham híyan gorón beci zoruri. Ar zodi añára héndilla no gorídde óile, tóile añárar uore ki óibo? Allah taalar rosire dóro mani ki? Allar hókum, nobir torika mozin añárattún solon. Sirif híyan no, kessú toh onoráre zuddór mutallek hoilam, mujahidor sáte hattún ki gorón saá. Zarattún niki héndilla ítarare sef rakíbar, hána finar, ar oinno oinno zi, mani tarar hédmotor toufik asé, ítara hédmot goríbou, zarattún foicá hori asé, ítara mal loiyóre ítarare zuddór saman taman bebosta gorí dibou. Yián toh onoráre hoilam, lekin aró asé toh Allar rosire dóra mani. Nomaz dua no fori, baade oinno oinno Allar nafarman ókkol goríbou, baade eçe endilla goríbou, híba no. Ódode oinno oinno amol zin niki asé, híin ó ódode añárattún ki gorá foribó, toba tilla gorí Allar hikká tawajju óiyore, ruju óiyore, añárattún nizor amolore sóiyi gorá foribó. Toh híya baade ar hodún zin niki oinno oinno fathir loiyóre asé, hítarar zibá uggúa niki andaz asé, hítarar zibá uggúa icára asé, híyan ki? Tuáñra Mogor hikká óiyore ham goró, militeri hikká óiyore ham no goijjó. Toh híba ziníc sóiyi ór na golot ór, híyan onorá nize soó na. Eçe Rohingya refuji kemfor maze edúkkun somaz ókkol asé, boiyóre ekkán mocuwara goró na, har sát don sa, onorá ki dehór ehón? Añára kiyólla ar zonore sát didde héddur poziconor maze foóñsi giyói, híyan foijjonto añára aijjó sini no farir. Mog hodún báca koum, beiman koum, ítara moutore hondilla dhora, híyan boyan goríbar héddur honikka zobanor maze takot nái. Héndilla hodún dhora de manúic, selfadura manúic. Óine, híine aijja añárar uottú aiyóre engori hotá hoór, añára toh moribar tamanna gorí ar na, ziín añárar báiyainde rastar maze tíaiyé, Allar moidanor maze laimmé, híin toh moribar tamanna loiyóre beci issá, híin toh zinda basi táibar no. Tóile iín loi uín loiyóre beci forok. Aró Allah pake ki hoiyé, ítara zodi tuáñrar fisali foriyóre, mani, kiliyar zibá niki Kurani cóbdor torjoma asé, híba no hoór, ene hotá asolor maze endilla ariya. Tará zodi añárar fisali fori añárar nuksan foóñsaibálla buli iyóre, tará nokole hórkot goródde óile sirif híinottú basibálla, híinottú dáibálla añára óran óiyum de noó toh. Ítarattún óran ói zagói, ítara yó giya goré. Aijja hítara añárar mukabalat aiccé, óito fare ítara añárattún aró cókticali, añárattú dilor maze dhor asé de né, hóuf asé de né. Añárattún aró beci Allah taala hítarare hóuf dhali diyé dilor maze. Te iín añárattú sini fara no foribó né, Allah taala dilor gufon hotá foijjonto hoi dilo de no báiyain. Tóile zinis iín bafiyóre añára onoráttu touba tilla goríyore, eddúrot foijjonto touba tilla goríyore añára hono golot manúicor hotá taiyóre golot zinícoré sát no di, hók ziyán asé añára híyanoré sát di. Mone hoilé híyanor maze 10 zon ók, zodi añára zodi zahir bahir di no hoilé añára gufon bafe gorí, lekin añára hítararé hóti no gorí, hítararé sát di. Zodi añára héndilla gorí dile, incállah, zendilla Folostinor maze, zendilla Afganistanor maze kafi lamba kurbani donor bade aijja Allah taala hítararé kamiyabi to Afganistanot diyé, ítararó incállah kamiyabi der. Tóile añáraró incállah héndilla kamiyabi dibo. Ducmon aste aste ki ói zaibo, komzur ói zaibo goi, ducmon aste aste añára onorár hátor maze nuksan hái zaibo goi. Ar híya bade endilla yó hóbor ókkolor maze fúna gilo, kissú ostoro faiyé, Mogore mataiyóre diyé. Óre báiyain, tuáñra Mogore di faror, musolmanore mataiyóre ostoro hín di no faro, hé? Hon musolmane tuáñrare héngori hóti goijjé de asé, Mogore biyák kissú gorónor bade yó hítara ódode tuáñrare none rep ó gorér, tuáñrare none jani nuksan ó gorér, mali nuksan ó gorér, ótoya bari gór ó furai der, hoto kissú gorér. Óine iín beggún gorér, untú Saudi Arabottu hodún uwa maincóre nane buddí der, hoóde ARSAr fise nosoilló, endilla óibo de yá, zeén óiya, folana nogoijjó, endilla óibo de. Iín ki? Etókkal tuáñra hítarar fisali soli aái baade hítara tó ehóno gorér. Aijjó hítara azadiyó nofa, kessú nofa. Aijjó hítarar fisali dhoóñr ducmon asé. Híin loiyóre aijjó hítara mukabela goríyore honókkan kamiyabi hásil goijjé buli hoiyóre nizoré nize aijjó none etminan ói nofaré. Hé zagar maze tuáñrare, añárare endilla gorí thal thal sairó mikáttu bedokól bebos goríyore mari féledde. Híinoré bóle ki ammottu añára sáat ditam bóle, endilla hodún munafiki ar bekufai hotá asé. Añárattún sáat diya forettu uinore ziíne niki añárar mone hoilé ítara 10 zon ók goi, hítarar fúañre Allah asé, tóile añára hítarar fúañre ói zaigoi, añára onorar fúañre Allah ói zaiboi, incáallah. Wokto uba dure nái, ze woktor maze niki Allah taalaye Bodoror maze 313 zonor mukabelar maze firista nazil gorí diyóre, uitará none 3000 foijjonto na, híyattu beci ar hom, Allah maf gorok, zeén óibo ki ítarar tadad beci, hín beggúnore Allah taalaye nakam gorí diye, 313 zon hítarare Allah taalaye kamiyab goijjé. Héndilla firista hín ehóno asé, kiyamot bótta aibó. Hétolla bóli añára onorattún manúic uinore mozbut gorón sa, ziíne niki añára onorálla bóli jan mal kurban gorér, ziíne niki añára onorálla bóli hár kisimor kurbani dibálla bóli ere toiyar. Tóile añárattún hítarare zettú fa héttu mozbut goríballa bóli ere kucíc gorá foribó. Zodi héndilla gorídde óile zeén niki uggúa oroinno sor cíngor mesal diyé, zettór maze cíng mozbut ói zaibo, takotwar ói zaibo, tóile híba ze honó ducmon loi ere mukabela gorí nizore nize basai fare. Tóile añárattún héen gorá foredde. Aijjó añára, añárar musolmanor ziín niki fouj asé, force asé, hítara honó mikká zaiyóre boibolla zaga nái. Héçe abar hodúne acá yó goré de ki ítara nokiya marer. Asolot héndilla noó to, ze honókkan zinícor torika asé, karigori asé. Héndilla añára onora soil dúito zaiyóre, soil dúi mogor ehón fat loiyóre háni ki noó to, híinoré age faga foribó, fúçat diya foribó, toi baade na híinoré zendilla torika loi há foré héndilla háibo. Yá yó héndilla añára onorattún, ódode ziínoré añárattún age mozbut gorá foribó, híinoré mozbut gorí na, tóile añára yó hítarar muntu ódode holla tuli hotá hoi faijjum de noó na. Toi añára endilla zehén loiyóre kiyólla añára morir oto. Yá yó hodún hodún manúic ontu hukkulor háritu bari gór zalai diyóre, baade noone manúic ziyattór maze noone giyé ói giyé, begór ói giyé goi, baade noone agub zagar maze faiyér ar ódode maijjé buli hoiyóre fúna aiyéra. Mane aró hoddúr konfom híyan incáallah talacor maze así. Tóile hítarare añára ki goijjí de? Kessú tó nogoillám. Tó marer, tó añára mote hítarare sát kittú diyum? Taáke tui añárare mozbut óile forottún aró beci gorí maris en hoiyóre na. Tar mani añára óileyo mora, noóile mora noó na. Tóile hé zagar maze añára Allaré sai, Allar nam loiyóre ziínoré mozbut gorá foré híinoré añára mozbut gorí na. Ziínoré, ziíne añárare óileyo maribó, noóileyo maribó. Mane, aijja noóile hailla, hailla noóile foru, noóile 10 bosór baade, 50 60 bosór age lóti mari mari aiyér, ehóno maribó. Híinoré kiyólla añára sát diyum, mozbut goijjum? Añára endilla golot ham zodi gorídde óile, tóile Allah taalar torfóttun añárar uore ki fésala aibó? Añárar uore honó kamiyabi, honó kessú zodi héndilla kamiyabi adde añára honó rottani uttonto honó héndilla zodi añára kamiyabi faidde óile, iín Allar meherbani, Allar ehsani. Lekin añárar uore honó kisimor mosibot aidde óile, sirif yián nobuijjó honíke, iín Allar emtehán. Ehé, yakinan emtehán óit fare, mogor yiáno deki añárar hodún feyalor zoriya, añárar hodún golot amolor zoriya, añárar uore Allah taalar torfóttun waid ókkol aiyé, azab ókkol aiyé. Jab tak, zetókkal foijjonto añára nizoré nize toba tilla goríyore sóhi ham, zahiri amol ziín asé híino, batini zibga ruhani amol asé iíno añára zodi sóhi nogorí de óile, tóile Allah taalaye añárar uottú ziín zalem musallot gorí de híin ittar hotáibo né? Híin nohotáibo to. Age añárattú nizoré nize Allah de, Allah Rosulor torikar uore aa foribó. Hétolla buli hoó zadde, añára onora toba tilla goríyore añára Allah taalar formabordariyó gorí né, yá baade onora bafi soó na, haré mozbut gorón sa. Hé hontará añárare nuksan nogoríbo de, añárar hefazot goríbo de, añáralla buli jan dibo de. Añára híinoré sát di. Óile mora, noóile mora noó né? Thík asé, militeriré bad do, ARSAre bad do, beggúnore bad do, Mogoré sát do. Toi yar ki hóbor? Yar 10 din agor ki hóbor? 20 din agor ki hóbor? 2012-or ki hóbor? Yar agor ki hóbor? 40 bosór agor ki hóbor? Mokadde añára onorar mamalar maze. Soó sai? Tóile añára híinoré sát ditam né ki aró? Zeén né ki ezzone uggúa sóol zogoraibolla buliyóre loigiyé né? Tui súrigan eriyóre eçe ezzon loi hotá hoór, héçe keén goijjé, balu uriyóre súrigan giyói giyói, meçir bútore góli giyé goi. Toh sóol híba bicí gom, bicí cída. Toh íte súri tuadde sóol híba zogoré bolla. Toh sóole ki goijjé, engorí thénge meçi lariyóre súri dahá za fán gorí di. Yá, yá, añárar mesal híyan noó né. Añárar óileó maribó, noóile maribó. Tóile añára kiyólla híinoré sát diyum, híinoré sát diyóre añára itará asanir sáte añáráre mari faribó de híyanor maze, e maribó de iínor maze ziín beguna hodún añárar Ruáingga zati cóhid ói zargói, thal thal mari féler, híinor maze añára kiyólla sát di, sáti boniyóre, Mogor sáti boni gunágar óitam. Hétolla bóli añára onoráttun buzí sindiyóre sóhi fáisala zeén asé yían gorón, ar sóhi, yáni bála amol ókkol gorón añárar uore ehón lazem óigiyoi, foroze ain óigiyoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.